Soy Darwin Tanguila. My name is Darwin Tanguila. I'm a leader of the Association Asia, and I'm a membership of the Pastaza Shore Council. En realidad el tema de los recursos naturales para nosotros In reality, los pobladores the de theme of la the Amazonía natural ecuatoriana sources es una preocupación is desde a el worry momento de que el Estado ecuatoriano since the ha moment estado the con estos Ecuadorian intereses state de have explotación de shown los recursos interest naturales. in exploiting our natural sources. Por lo que queremos ahora hacer un trabajo de defensa de That's los recursos why naturales. now we want to do a work el bosque, about el to medio ambiente defense y the su rains, the ecosistema en rainforests, and the ecosystem itself. Tenemos un territorio global reconocido We have a global como territorio territory ancestral. as an ancestral En territory. los últimos 4 años ha sido In the ya last 4 intervenido years, por it has la been empresa petrolera Ayo para una trying fase de to exploración petrolera. take oil out of it by the company. ¿Qué compañía era? Ayo. By the Egypt company. Por lo que nosotros como dirigentes actuales hemos frenado esto para That's the que reason why se us, like cumplan actual primero los leaders, compromisos que tiene we've la been empresa, trying to stop this, luego también el compromiso que tiene el mismo Estado que no se ha cumplido hasta ahora. to try to stop them because they have offers they haven't been able to do, and the state themselves too. Por lo que nosotros estamos de acuerdo en trabajar con la propuesta que estamos ahora trabajando contigo. That's why con la gente we agree with the purpose we que have nos right quiere now right here. apoyar We're trying to luchar por este do this justo because derecho que you are merecen trying to los help us fight with the pueblos y right nacionalidades aquí en la Amazonía ecuatoriana. with the right justice Gracias. that as we are trying to do as Amazon Ahora National. voy a firmar el documento. Right now I'm gonna sign the document. Anthony Churang di vice-presidencia. La otra. Son 8 hojas. Yo a ver si no viene el bus. ¿En qué naciste? ¿En dónde naciste? En Macas. ¿Sabes dónde queda Macas? ¿Sabes dónde queda Macas? ¿No es que yo vine a estar? Sí, ella te